What did we break? What? Abafundi ebebedikwe yokosa bebetyhodisa bezama ukungena ngetshova kule khampasi. Amapolisa asebenzise iimbumbulu zerabha ukuzama ukuchithachitha aba bafundi. Bangaphaya kwama-800 abafundi abasecicini lokugxothwa kule dyunivesithi nanjengoko betyala imali kwizifundo zabo. It is our view as the SRC that the academic year cannot afford to start. Right? We've tried negotiations with Zeblon for over 2 months now, and to say the least, he's not even willing to come and negotiate with us. We've never had a meeting as an SRC with Zeblon Vilakazi. The only meeting we had was with him last week, where he told us he's not going to assist us with anything. Abafundi abaliqela baye bafumana umonzakalo kule migushuzo, yaye mnye umfundi oye wabanjwa ngamapolisa. Property to protect the people that are at those premises, we had to use rubber bullets to disperse the crowd, and we arrested one person. Ukanti idyunivesithi yaseWits ithi ibinze ngesixamali esiyi-10 million rand ukunceda abafundi abaneengxaki zezimali nabo batyala le dyunivesithi. Students owe the university about R1 billion already. If we are to continue in this fashion, it means that the university will become financially unsustainable and that we may not be a going concern by next year. Ukanti aba bafundi babethe ngenqindi etafileni besithi baza kuqhuba nolu qhankqalazo de zihoywe iziphakamiso zabo.